Colloquium undecimum Personae Sextus Fabia Cornelius et Fabia, qui Tusculi habitant, unum filium sextum habent. Sextus Tusculi apud matrem suamst, sed Cornelius habest. Fabia virum suum expectat. Sextus matre interrogat. Cur venit pater? Roma tusculum via longast. Non longa est via. Atque bono equo habet pater. Equus bonus est. Cornelius se consum amat, neque un um verperat. Itaque equus non currit, sed ambulat. Est ne solus pater? Non solus, nam equus est apudeum. Cur nullus servus apud patrem meust? qui pater tuus unum tantum ego habet. Neque unus egus, duos homines tusculo Romam vehere potest. Cur pater meus unum tantum ego habet? Pater Marci multos ego abet. Quis dicit Iulium multos ego sapere? Marcus id dicit. Quot ego sabet Iulius? Marcus dicit patrem suum decequos formosos habere cur pater meus tececos non habet. Quia pater tuus non tam pecuniosus es quam pater Marci, JULIUS magnam familiam habet, e magnam villam. Quod servus habet JULIUS? Interroga Marcum. Marcus dicit, servus eius numerari non posse. JULIUS habet centum servus, ut ipse dicit, sed Marcus centum numerare non potest. Fabia Marcum puerum stultum esse putat. Marcus non potest centum servos numerare, sed decae quos numerare potest. Cur Julius, quid decae quos habet, patrim meo ecum non dat. Non ne Julius amicus patris est? Est, sed Julius multos amicos habet. Quid Julius non habet? Cornelius quoque multos habet amicos pecuniosus non est vir meus, sed bonus vir, bonus pater, bonus amicus est. Etiam Julius bonus pater est, cum revenit ex oppido, liberi suis multa donadat. Qui magnam pecunia abet, multa eb magna dona emere potest. Nec solum liberi suis, sed etiam matri eorum magna donadat. mater marci multo ornamenta cipitaviro suo. Marcus dicit, matrem suam, et gemmis et margaritis, et annulis pulcris ornari, ne galiam feminam tam formosa esse. Num mater, Marci, sin ornamenti tam formosa es quam mater tua? Nulla femina tam pulchra es quam mater mea. Fabia, verbis filii delectatur, eumque interrogat. Quisi dicit? Sexus non respondet, nec un accurre audit. Audi, pater venit. Ecus eius non ambulat, sed currit. Quid est? Cur ecus currit? Age, exi ante ostium. Exit sextus. Cur ecus Cornelii currit, vide colloquium duo decimu.